Terus aku dibuat, jadi aku nggak bisa tidur selama seminggu tuh, aku nggak bisa tidur gitu. Nah, setelah beberapa hari dari melihat kuntilanak itu, pas aku tidur siang, biasanya aku sering tidur siang, jam 12 itu aku, jam 1 aku selalu kebangun gitu. Nah, pas siang itu, pas saat aku kebangun, itu aku mendengar ada suara-suara manggil. Nah, kalau ini beda. Biasanya kalau tiap malam yang aku dengar itu Manda gitu, kayak suara-suara kuntilanak. Ini beda. Hai Manda, assalamualaikum Manda. Manda lagi ngapain? Manda, kamu cantik deh Manda. Aku kaget.